Chayamuchkamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa majilla mataraqtanchikpa waqankichkan wawqichakuna panichakuna kaqay chaykaramuchkanchik ña rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 26 agosto killa, agosto wayra horanchikpas 8:08 de la noche. Kay chayamullanchik wasillaykiman llaqtallaykiman willakuykunata qipirikuykuspa taytanchikpa sutinpi riki punta qallariypiqa rimakuykulla chaynaqa puntamanña riki puririsunchik phawarisunchik kay programallanchikwan. Yachasqanchik hina chinkasqakuna, chinkasqakuna wawqichakuna panichakuna kachkan riki kaypi chinkarunmantaqsi kasqa riki Yosimari Isusa Fatama, 13 añitos. Ultimota rikusqaku kay 25 de agosto 2:45 de la tarde nisqanta wasinmanta lluqsisqa colegionman, Colegio Rafael Belaunde 10 Canseco, chay colegiomantas mana kutikunchu wasinman wawqichakuna panichakuna. Chayñata riki chaynallataq kunkam llumpayta chakichkan riki kay cambio de climachusmi kunkata afectachkan. Rimanaña dejawachkanchikchu. A ver, chinkarunmantashi kasqa riki Rifka Jael Quiseno Chambilla, 14 años. Chinkasqan punchaw pachakusqa yin color azul, casaca color negro, zapatillas color blanco. Paypas qayna punchaw chinkarullasqa 11:50 de la mañana nisqanta Limapi El Agustino nisqanpa wawqichakuna panichakuna. Chayñataq chinkarunmantaq kasqa Said Iván Sac Norabuena Machuca, 16 años. Mallay mama barbasapaña kakusqaqa. Barbasapaña kakusqaqa 16 años chayraq. Ñuqaqa machuñam nichkanitaq. Polera azul, pantalón azul oscuro, sandalias crush blanca. Paypas qayna punchaw chinkarunman kasqa Los Olivos nisqan distritopi kikin Lima llaqtapi. Chaynataq chinkaruntaq panichallanchu, mamallay mama panichanchikpas chinkakun imaya pasan panichanchik pantaymaruncha. Paulina Wharton Álvarez, 80 años. Chinkasqan punchawsi pachakunman kasqa casaca color amarillo, pantalón oscuro, zapatillas blancas. Paypas qayna punchaw chinkarun más o menos 8 de la mañana Limapi, Lima Centro nisqanpi. Chaynallataq chinkarunmantaq kasqa, a ver, kay wiraqucha Jean Paul Guzmán Guamán, 25 años. Paypas chinkasqan punchaw pachakusqa zapatillas negras, pantalón buzo celeste, pulo celeste. Payñataq hayninparaq chinkarusqa la 1:30 de la tarde, chay horata rikusqaku ultimota, chaymantaqa rikunkuñachu. Limapi, distrito Los Olivos lawpi wawqichakuna, panichakuna, ari kaykunam chinkaqkuna riki, kunan kay punchawpaq ari achkallaña chinkaqkuna wawqichakuna panichakuna. A ver, uchuychaykachisunchik ya, uchuychaykachisunchik llapanta kayman churaykunanchikpaq. Ahí está, ajá, ahí está. Mallay mama kaytaqa tikrarunchikchus, ajá. Listo, llapanta chayman muntuykullanchik, chaqay paykunam riki chinkarusqa kay punchawpaq. A ver, qhawapachaykusunchik chay chaypi pakarayachkanraq más. A veces rakirunkum utaq riki iskay o kimsa kutita publicaptinku pantachikun, huk punta hukllanta tariruspa huknintaqa chaycha pakakuruptin atinchikñachu tariyta. Bien. Bien, wawqichakuna, panichakuna, gracias. Kay programanchikta riki uyarillachkankichik a través de redes sociales, plataformas digitales, chaynataq a través de frecuencia. Wawqillaykuna, pallaykuna, aquí tenemos las frecuencias 100.5 y 89.7 de Radio Agricultura. Chaynata riki kunan rimarisunchik kay pachakuyumanta. No sé imach pasan kunan punchaw o kay punchawkunata wawqikuna panikuna. Manchan manchanllañam ñuqallaypas kachkani o algo presentimiento nisun ya, porque kunan punchawpaq wawqichallay panichallay nisyu nisyu pachakuyu lliw kay pachata taspiparunman kasqa, incluso qhawaqpiqa wañuyniyuqraq. Qallarisunchik. Kay Perupi wawqillaykuna pallaykuna qanchis pachakuyu kay huk punchawllapi qanchis. Mana kaynasutaqa taspikuchkarqachu wawqichakuna panchakuna exageradamente qanchis aqaya. Maykunapi pachakuyu taspiruwanchik racha de sismo ninkuchu Perú tiembla. Kay Perúmantaqa rimarisunchik, manam kayllachu. Según Instituto Geofísico del Perú, wawqillaykuna pallaykuna chisi tuta taspiykuwarqanchik chisi tuta pichqa kutita. Y kunanpaq yapapaykunraq iskaychata. Chay qanchis pachakuyu. Maykunapi kay pachakuyu? A ver, primero Tumbes, 26 kilómetros sureste de Zorritos. Imay hora kasqa chay pachakuyu? 8:34 de la noche. Qatiqnin pachakuyu Junín, 3.8 grados, 16 kilómetros de Chupaca. Chupacata mana dejachkanchu wawqikuna panikuna. Hayka kutitañach kutirispa kutirispa wakiqa ñas ayqikunkuña kayna kutirispa kutirispa kay Chupacata taspiptin. Ari chay primerotami kao 5.2 o 5.4 chayna pasaron chaypi nishu wañuy karun qhipatapas qatipaykun 5 grados chaymantaqa 4manta urayman, más que nada 3.5, 3.6, 3.7, 3.8 chay hikutachkan Chupaca lawta wawqichakuna panchakuna. Y chay fichakuna seguidoschata y kunankama mana susigachkanchu kay Chupaca law. Kay Chupaca ukunchik, ari chaypi ninku kachkanmi chaypi yaku ukupi hucha kachkan o mayu ninku hukpiqa mayum kachkan. Incluso chay primer pachakuyu pasaruptin allpapas riki undikuykuptin chaymanta lluqsimusqaraq yaku azufrisapa asnarichkaq waspikusqa quni yaku pawaramusqa. Chaymanta mana kunankama ari chay volcán, volcán nisunña chay mana notakuchkanchu. Pero kay taspiyninqa hinallaya taspichkan wawqillay. Por ejemplo, chisi iskay kutita wawqillaykuna pallaykuna taspirun Chupacata. A ver, primero, nichkarqanchik kay 3.8 grados, 16 kilómetros sureste de Chupaca a las 9:51 de la noche. Chaymanta hatirimun Tumbes, yapatawan Tumbestapas iskay kutita, mallay mama, 4 grados. Primero 4.2, qatipaykun 4 grados, 61 kilómetros este de Zarumilla a la 1:26 de la mañana. Hina qhipanta Junín 3.6, 17 kilómetros sur de Chupaca a las 2:40. A ver, nuevita casi las 10 hina riki kaqlla pasarusqa y qatipaykunraq a las 2:40 de la mañana nisqanta wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta kaqlla pasan riki pachakuy wak Huánuco 3.5 grados, 20 kilómetros este de Huánuco, 5:02 de la mañana temprano achikyaychataña. Chaymanta chay riki chaypi achikyaron, chaymantaqa Arequipamanñataq. Arequipa lawta pasaron kay 42 kilómetros sur de Chala, provincia Carabelí nisqan kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna. A las 2:29 de la tarde chay horata kay Pachacuyo tasperon 4.2 grados escala Richter a 42 kilómetros sur de Chala, provincia Carabelí, 22 kilómetros nisqan karu ukupi. Chaykuna Pachacuyo wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymanta hukpas kachkanraq. A ver, ¿dónde está el otro? Uy, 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 maytaq chay huknin, huknin chinkaruwanchik. Huknin chinkaruwanchik. Bueno, kaynama Pachakuyukuna, wawqillaykuna, pallaykuna, kay hukchapiñachusmi kachkan. Ah, mana. Bueno, huknin escaparuwanchik, no sé, mayman ya pasaron. Arí huk pachakuyupis kachkarqan, kay kaypi churachkarqani, chayman maymanchik apurawpi churarun. Ah, kaymi. Ah, manam kayqa Arequipamantachu kasqa, huklamantachu. Bueno, chayllapi dejaykusun seguramente chay chayman riki apurawpi churaruni. Bien, kay Peruta yaqay lliw taspikacharun wawqillaykuna pallaykuna chayta wakta. Mana fuertechu, mana gravechu, mana wañuchikuq hinachu, mana llapa imakunapas destruiq hinachu, solamente kuyuylla, pero llumpay achkaya chaypi wakpi taspikacharichkan wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, arí nichkanchik kay Perupim chay pachakuyu taspikuynin. Pero mana kay Perullachu kuyukachakuchkan, mana kay Perullachu wawqillaykuna kay allpa pacha llumpay llumpay kay pachakuyupa kanan rikurikurun kunan punchaw. A ver, kay Perumanta tukurunchik, kunan yaykusunchik a Rusia. Rusiatapas pachakuyu pasaron wawqillaykuna pallaykuna 8.8 kaymi graveso. Es 8.8. Ah, iskay punto chaylla 9 man chayananpaq, este es fuerte wawqichakuna pallaykuna, fuerte. Kunan punchaw chay pachakuyu pasakurun kay costa de Rusia, o sea kay costa del Pacífico, kay Pacífico lawman, mana waka Ucrania lawmanchu, mana, mana, sino kay Pacífico lawman. Yachasqanchik hina kay Pacífico law riki kachkan kay cinturón del fuego del Pacífico chaypi. 8.8 grados. A veces kaynata riku wawqillaykuna pallaykuna taspikacharin seguramente paqarinkunapaq chayraq reporte kanqa, manaraq chay reporte chayamunraqchu. Manaraq wawqichakuna panchakuna. A ver, a ver, a ver, maskaykullasunchikyá. A ver, a ver, ¿qué ha pasado? Manachus munanchu. Ah, a ver, maskachaykusunchik. Ahora sí, chaqay ñaka ñakay churakurun. Bueno, kutiykachisunchik yaqawaychik kaynatam riki taspu carropas tusukuchka wawqillaykuna pallaykuna. Cablepas tusukuchkan qaway llapa wak achki qaway kaylawman waklawman samak yakuchkan. Waqa llapa pisopas raqrakuykusqa llapa imankunapas wak kuyukuchkan. Ay, wak alto pisopas wak hapikuykusqa construcción. Pero manam kay 8.8 nisyutachu wawqillaykuna pallaykuna afectarusqa porque wak kay Pacífico lawman wasikuna riki mana piso pisochu, mana edificiokunachu, mana mana. Simplemente kayna huk piso wasilla tablachamanta wakin mayor parte. Ahí está. Kaynatam taspirusqa riki wak Rusia lawta wawqillaykuna pallaykuna. 8.8, pero manan reporte completo chayamuchkanraqchu, chayraqchiki chayamunqa. Chaynallataq pachakuyu pasaruntaq Japón, 6.1 grados. Kunan miércoles 26 de agosto, kay Rusiapipas igual kunan 26 de agosto. Bueno, kay Japonmanta rimachkanchik, kay mana kikin Japón islapichu, sino kay karuniqchapi lamar qucha ukupi, pero Japonman perteneceqpiyá. 6.1 grados, chaypas fuerte, wawqillaykuna pallaykuna, pero como lamar qucha ukupi, hinaptin incluso riki kay tsunami nisqanllanchik haypanman karqa kay costankunata, sí, tsunamiqa hayparqachá. Seguramente Marina de Guerra del Perúpas qawakachakurqakuchá kunan punchawqa kay Perúman chay tsunami chayamunanta. Costa de Sanriku nisqan lawta kay noreste de Japón, kilómetro 10 o a 10 kilómetros de profundidad nin wawqillaykuna pallaykuna. Pero como Japón lawpiqa ña acostumbrado ña kanku kay nisyu taspikuywan, mana chayqa afectanchu riki wawqichakuna panchakuna. Hukpas, Taiwán. Taiwantapas taspikacharun wawqillaykuna pallaykuna 5.2 grados nisqan. Kay Taitung nisqan lawta hina kay Taiwanpi, sureste de Taiwán nin, chayta wawqillaykuna pallaykuna taspiparunman kasqa kaypi qawachkanchik kaypi. Ama, a ver, a ver, cambiachaykusun ya. Ahí está. Qawaychik kaypi kay flechachawan kachkan. Manachu rikusqachu, ahora sí kay marcachkanchikña. Kayta riku wawqillaykuna pallaykuna. Kay isla Siwa nisqan lawta wawqillaykuna pallaykuna más de 5 grados, 5.1. Manas chaypi kanchu wañukuypas imapas porque lamar qucha ukupi chaypas pasakun. Seguramente chay ratolla riki playapi kaqkunapas ayqimarqaku, manas ima sasachakuypas kanchu wawqillaykuna pallaykuna. Pero 5.2 allincham chay taspikuy. Otro pachakuyutaqsi taspirusqa kay Nepal, kay Chinawan lindata kay alto urquta wawqillaykuna pallaykuna. Pachakuyu 4.4 grados escala Richter nisqa. Kaymantam ampliamente kay sábado punchawta rimachkasunchik. Ya kunan kunanqa huk tumpallata adelantaykamusqaykichik. Ampliamente sábado punchawtaña porque kunan riki demorasunchik kay noticias regionales, nacionales rimananchikta imaynanpim mana sábado domingopaqchu guardachkanchik porque chaykamaqa riki pasarunqañamiki. Ya. Kay Nepal, kay Chinawan chay lindata kay alto urquta riki pachakuyu taspirun. Hinaptinsi chay alto urqu lasta hampukuykun. Uranpi kasqa hucha kaqay kaypi qawachkanchik tumpa verderayan verdeniraqta huchata. Chay huchaman kay altomanta llapa mituntin, llapa rumikuna, lastantin wichikaykaramun kay pachakuyu pachakusqan pasakusqanwan, hinaspa chay huchamanta o chay huchata pawarachimun wawqillaykuna pallaykuna. Chay huchapi yaku pawakaramun hinaspa tukuy urayta chay mayu patanpi llapa valle ninchik como kay Valle Vinchos chayna vallepi kachkan tukuy imapas trucha uywakuna, carreteras, tarpukuy, frutakuna, sara, llaqtakuna, edificio tukuy yachasqanchik hina riki kay mayu urayman riq vallepiqa llaqtakunapas hatunkunaraq, taksakunaraq, wasichakunaraq, hacienda wasikunaraq chaynamiki. Ay, kay Vinchollapirqa, Vinchos Valle anaymanta qhawaykusun chay nallamanta Rosas pata chaychallamantara o chay chay San Lucasllamanta tok urayta, a ver. Chayna ya wawqillaykuna pallaykuna, chayta lliw aparun wawqillaykuna pallaykuna. Lliw aparun chay hucha pawakaramuspan. Chay nichkan riki como alto urqu law karqa riki lastantin chay lastantin riki o chay pachakuy pasarutin urayman ripukaykamun mas sedimento nin chay mayupa sutin kasqa brote kushi chay mayu lluqsikaramun hinaspan chaqaya kunan nichkanku wawqillaykuna pallaykuna chaypis kan turistakunapas turistakunapas wañukunsi. Chay nichkan 400 runas wañukunman kasqa 300 masnin turistakuna wakiqsi chinkasqa kachkanku iskay chaqay nacional española. Más bien qhawachaykusunchik asllapi wawqillaykuna pallaykuna imaynatas chay alto urqumanta riki primero chay urqu ripukaykamun huchaman huchata riki huchata huntarachin huchañataq pawakaramun pawakaramuspa tukuy uraypi lliw aparun llapa imata llaqtakunata incluso huk central eléctrica mas urapis huk central eléctricatapas rurachkasqaku chayraq proyectollaraq kasqa chaytapas aparunsi chakakunatas lliw qhipikun. Nisyu llakita rurarun wawqillaykuna pallaykuna. A ver, qhawarisunchik kayna kallpawan Potente inundación ripukamusqa. repentina golpeó este Qhawachik miércoles kay la runa frontera sisichini entre escapachkan kay. Nepal y el Tíbet chino, Qhaway chaka. arrasando viviendas, carreteras, Qhaway wasikuna. puentes y centrales hidroeléctricas y dejando cientos de personas desaparecidas. Lo más Qhaway extraño de llaqtata. este desastre es que no se trataría simplemente de una inundación provocada por lluvias intensas. Las primeras investigaciones apuntan a un desprendimiento de hielo y rocas, posiblemente asociado a un pequeño terremoto, que habría bloqueado momentáneamente un río y luego liberado de golpe una enorme masa de agua, lodo y rocas hacia Nepal y China. Ari kayna wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi llaqta llaqta. Tarisqanpiqa imatapas lliwsi apakun wawqillaykuna runatapas, wasitapas, edificiotapas. Tanto, tanto llakiytas dejaron wawqillaykuna kaqay kaypi tupachichkanku. Zona turísticos kasqa kaqay kachkan kaypi antes y después. Chayta qhawachaykusunchik. Primero kay huknintaraq qhawachaykusunchik, kay huknintaraq sumaqchata kaqay kaypi qhawakuchkan kay urqu, kayqa riki kay satelital nisqan kay mapamiki, ya, o Google Map nisqan chaymi. Ya kaq kaypi qhawachkanchik alto urquta karullay karu aklaw alto urquta qhawachkanchik kayta waqtan ripukaykamusqa kay uraypi kaqay qucha kachkan. Chay qucha pawaramusqa hinaspa tukuy urayta riki ripukamusqa. Kaq kaylawmi kasqa Nepal, kay incluso kay mayum rakisqa Chinata, kaq kaylawñataq China, Nepal y China. Y ambos lados tiki zona turística wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kaypi qawasunchik kay dibujochapi, incluso kay fotografía, ahí está su antes y después. Kay kay mayu patam kaqay kachkan kaynaña carrokuna, kaq kaynaña wasikunapas qillqay qillqay. Kunanqa uqi uqi may kanchu. Kay suma sumaq wasikuna kaqay machayllaña qawakamuchkan yaqa cementerio hinaña wawqillaykuna pallaykuna. Wasikuna hawanta lliw pasaramun manaña kay sumaq allqay allqay mistiy mistiychañachu manaña kunanqa kay uqi. Manaraq yaku hawanta pasawachkan kayna sumacha karqa yaku hawanta pasarun kaynakurun wawqillaykuna pallaykuna. Y como chayraq riki kay willakuy puririchkan arí achka asun kachkan videokuna wawqichakuna panchakuna qawakunapaq y chayraq reportekuna riki kachkan wawqichakuna panchakuna. Chayna llaki pasaron wak waklaw llaqtata wawqichakuna panchakuna ahí está huk ejemplollapaq qawariychik qhaway kaynata mayu pawkaykama qhawaychik wasita carretera kaqay kaypi tukurayta kaqay ripukuchkan afectaspa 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 tukurayta kaynaña yaku ripukuchkan wawqichakuna panchakuna ahí está. Por ejemplo nomás. A ver. Ay, tukurayta ripukuchkan waknaña. Qhaway kay llaqta chinkarun wawqay qhawachkaptillanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kay runakuna ayqichachkan kay sisichinaña. Carrotapas kaqay apakuchkan wawqillaykuna runa ayqichkan wawachantinwan kay panchanchik ayqichkan. Ayparun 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 mamallay mama ayparun. Qhawaychik wawqichakuna. Achachallawya kayqa manchakuypaq wawqilla. Qhawaychik kaypi kachkan manaraq chay lluqlla chayachkaptin kaytaqa patachanta chayachkani kay makichaywan qawachichkani. Kay patachanta chayachkani kaypi llaqta sumaq llaqta kachkan kay carreteranpas. A medida kay avanzan kayna pixelwan o fotoramawanña mejor ayqichisunchik. Kaq kaypiqa ña hayparunña llaqtaman. Ya está poco a poco qhawaychik hayparunña llaqtaman. Kaq kaymanqa yaykurunña tiyurunña kay kay law chaka kachkan kay uran chaytapas hayparunña aunque kay qhawasqaykichikpiqa manan chay chaka rikukunñachu qhawachkanchik qhawachkanchik mastaña mastaña llaqta chinkaykuchkanña qhawachkanchik qhawachkanchik ya mastaña llaqta ya llaqta kanñachu wawqillaykuna pallaykuna ya no hay llaqta pues. Ya no hay llaqta kanñachu llaqta. Kaypiqa llaqta chinkarun wawqillaykuna may carretera may wasikuna ya kanñachu. Qhawaychik kay karusuta karusuta kayninta mayu richkan sutilla may mayupas chinkarun wawqillaykuna mayna piñakuyniyuqraq wak qhawaychik. Kaypi llaqta karqa may kay chulla wasichallaña kaypi ayqichachkan. Manach qamkuna rikunkichikña kay kayllaña kunan kaytapas pasaramun kay hamukuchkanña kaytapas. Ahí estaba iskapaqkunatapas. Achachallawya chaynatam kay Nepal lawta riki kayna kay manchakuypaq kay yaku pawaruspan lliw lluqlla aparun wawqillaykuna pallaykuna tukuy uraypi kaqta wak achka yakuya lluqsiramusqa. Achka yaku aschalla yaku riki eso riki chaytaqa qhaway kaypas kachkan a ver kaytapas qhawachaykusunchik kay videota. Qhawaychik kay a ver masta qhipachaman suchaykusunchik ahí está. Qhawaychik qhawaychik waknaña hampukuchkan tukuqanayta hampukuchkan kay uraypi llaqta kachkan chay llaqtata aparunqa wawqillaykuna pallaykuna. Hampukuchkan kaypi llaqta kachkan makichawan qawachichkaykichik calamina wasichakunaraq kay patanta hayparamun kaq kaypis wasi kachkan chay wasiman hayparunña kay uraypi wasi qhawanta qhawaychik qhawanta qhawanta yata chayqa repetichkanña repetichkanña. El estrés crónico tensa los músculos del cuello. Upallaykisunchik. Kaq kaypipas aqay kaq kayllataña qhawaykusunchik último kaq kaypi kachkan llaqta. Kaqay kayna kachkan llaqta manaraq lluqlla chayachkaptin. Kay kay llaqtas kunan manaña kanñachu wawqillaykuna pallaykuna, manaña kanñachu justo kay foto qhawasqanchikmi kay. Foto qhawasqanchik kay aqa kay kaymiki. Kay kaqay. Kay kunan kayna huk quedaron total destruido wawqichakuna panchakuna. Chayna llaki pasakurun riki waklawta kay yaku pasaruptin qhawaychik. Llapa wasi nadyakuchkan primer piso kaypi chinkarun. Qhawaychik total kaypi wasikuna, total wawqillaykuna pallaykuna. Nishu nishuta riki chaqwarullasqa wak Nepal lawta. Bien wawqichakuna panchakuna. Avanzasunchik, avanzasunchik, mana chayqa hora ganaruwasunchik. Mana chayllachu kay pachakuyu wawqillaykuna pallaykuna. Pasaruntaq kaqlla kay Colombiatapas. Colombiataqa 5.1 llaña ari hayninpi yachasqanchik hina 7.4 riki pasarqa hinaspan allin achka runata wañurachin, pachakninpi runata wañurachin. Kunansi kutipachaykun 5.1 grados nisqantaraq kay Colombiapi. Kay a las 11:45 de la mañana, hora local, kay noreste de Santander nisqan lawpi. Chaynata willakamun riki Servicio Geológico de Colombia wawqillaykuna panichallaykuna. Ari chay huknin riki pachakuyu pasakurqa kay chunka punchaw agosto killapi aw. Kunan kachkanchik 26 punchawpiña, justo kunan iskay semanamanta chaqaya taspiykunraq yapatawan. Chaynallataq, bueno, chaykama kay pachakuy, hayka pachakuytutaq qhawarunchik, a ver, Rusiapi, Japonpi, Taiwanpi, kay Perupi, ultimota qhawachkarqanchik kay Nepal, chaymanta Colombia. Tanto pachakuy wawqillaykuna pallaykuna ima ninkichiktaq, a ver. Imaynanpitaq kay llumpa llumpay pachakuyu llaqtantinta lliw chinkarachin wawqillaykuna pallaykuna. Wak Nepal lawpi, pero mana pachakuyuchu, sino lluqlla. Kaq kaypi ña hurqunakuchkankuña waqay servicio emergencia wawqillaykuna pallaykuna qhawaychik. Mito ukumanta helicópterokunawan hurqunakuchkanku. Llakiypaq eso sea ejército nepalí me parece. Aunque hay videonkunamanta qhawaychik kaypipas qhawaychik wak challpanakuchkanku. Kaq kaypi imatay kay sawarun. Kay suma sumaqta sawarusqa. Runachu kay, no sé. No sé, no se puede mirar, es medio, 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 wawqichakuna panchakuna. Bueno. Chaynamá kay sachakuy ankayta qawaykuychik wawqichakuna panchakuna qawaychik kay tambukuchik waknaña qawaychik iskapachkanku llapa runa. Iskapachkanku qawaychik qamukuchik waknaña ya ves. Kaypi chakata aparun camarógrafos iskapachkanñami imatañam grabanqa. Ahí está, iskapachkanku. Camarógrafos iskapanña, grabas, grabarispa. Bien, chaynaqa siguisunchik wawqichaykuna panchakuna willakuyta porque horam ganawachkanchik. Kay Perú llaqtanchikta riki yachasqanchik hina kay iskay danakuna afectaykuwachkanchik. Primero chay dana Aníbal, chay puntatapas danakunaqa karqañam, pero manaya kaynatachu afectawarqanchik. Chay dana Aníbalmanta qallaykuspam afectawachkanchik, kunan ultimota dana Berta kunanchik tukun. Chaywansi riki kay Arequipa Alton, kay Abancay, kay Cusco law, wak Puno law, kay Tacna Altonkuna, chaynallataq Chile Alton urqukuna, chaynallataq kay Bolivia Alton urqunkunas lasta ukupi tarikullanku. Lliw lastaron wawqichaykuna panchaykuna. Raktay raktayta lastaron. Uywachakunapas yarqaymantas wañukuchkan. Pero pis sufrichkanqa mastaqa wawqillaykuna pallaykuna sufrichkankuqa chay carcelpi chay challapalca uyarqankichu chay challapalcamanta? Ah, chay challapalcamanmiki apanku nisyu peligrosunkunata. Ah, penal de máxima seguridad de Challapalca ninkumiki. Chayman apanku. Chaypi riki kunan chiri wawqillaykuna pallaykuna llapa presokunata atakaykullachkan chiri hinaptinsi ayllukunapas chay presopa ayllunkuna mañakuchkanku de una vez mama Keiko llapa presoykutayá kay costa lawman apachimuychik llapa aylluykum chay presokunam chay Challapalcapi kaqkuna manaña aguantanñachu nispa wawqillaykuna pallaykuna mañakuchkanku traslado urgente urgente nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaqaya penal Challapalca hasta 0 grados bajo cero kay Tacna alton urqupi kachkan chay penal de máxima seguridad Challapalca 0 grados chay sinqankupas ñutichankupas lliwchik tikaron wawqillaykuna pallaykuna. Esto es queja de los prisioneros, prisionerokunapa ayllunkunay mañakuchkanku traslado. Traslado nisqanta chaykuna panchaykuna. Kay mama Keiko kasurunqachu imaynaya trasladarunqachu imaynaya. A ver kaypi qhawaykusunchik kay videota qhawaychik chaka kay chaka kachkan qhawaychik. Hamukuchkan camarógrafopas escapakunña wak yaku yakumanta. Todos a fugarse. Grabachkan, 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 qhawaychik. Escapachkanku. Camarógrafos altomanña qispikurun. Destrucción total, bueno. Más videom kakuchkan cantidad de videos kay llaki pasaron kay Challapalcata, este mejor dicho Nepalta. Challapalcaman nichkanchik. Bien, wawqichakuna, panchakuna, chaynaqa, chaynaqa. A ver, más rimari wawqichallaykuna, panchallaykuna, más rimari kay programallanchikpi. Kunantaq riki Día Nacional de las Personas Adultas Mayores kay Perú llaqtanchikpi. Chaymiki desde kay Pensión 65 y chaynataq programa del adulto mayor municipiokunapi festejaykuchkanku a nivel nacional. Llaqtanchikkunapipas, distritunchikkunapipas, ya chay festejotaqa manam pipas qunqaykunchu. Yaqa llapachankum festejachkanku kay Huamangapi, Vinchospi, Socospi. Es Día Nacional, Día Nacional kasqanrayku. Así que machuchanchikkuna payachanchikkunata riki niykusunchik feliz día machuchakuna. Wakin machuchakunapaq pensionninpas subimuchkanmi, aw. Mama Keiko subiykarachimun, pero mana lliwchapaqchu chay. Chaytan huk punchaw explicamusqaykichik kaymanta, ya manaraqmi chay partita rimachaykuchkanchikraqchu. Pero masta riki información mañakuykusunchik de nuestros amigos kay pensión 65 pi trabajaqta riki suplicaykusunchik chayta riki willaykamuwasun pikunapaqtaq ima paykunaq yachachkanku-miki chayman hina chaymanta rimarichkasunchik. Ya. Pero feliz día, feliz día. Chaynaqa siguisunchik wawqichallaykuna, panchallaykuna. Nina rawray, nina rawraypas wawqillaykuna, pallaykuna kay Huamanga llaqtanchikta, kay región Ayacucho y llaqtanchikkunata afectaykuchkantaq anchallataña. Chaynata riki niwachkanchik Centro de Operaciones de Emergencia Regional COER Ayacucho 18 incendios forestales nisqan chay nina rawraysi kay Ayacucho suyunchikpipas karunman kasqa chaysi kunankamaqa afectarunña 322 hectareata. Chaypiqa principalmente kay purun qurakunata sachakunata y chay 18 distritupi kaqaya maykunapi provincias de Huamanga o distritos de las provincias de Huamanga, incluido Vinchos, incluido Acos Vinchos, y etcétera, etcétera, Paucar, Sarasara, Cangallo, Huanta, Parinacochas, Víctor Fajardo, 116 hectáreas nisqan kay Huamanga suyunchikpi wawqillaykuna pallaykuna chaymi chay reporte kachkan. Parapas allintaq chayamuchkanraqchu o kay amachaykunanpaq nisyu o kay kañakuysi karunman kasqa distrito de Vinchos ukupi. Chaynallataq Ocrospipas. Ay, qayninpalla Ocrospiqa chay kañaykusqaku. Chaynallataq Acocro, chaynallataq Tambillo hinaspa Quinua. Kay pichqan distritupis nisyu kañakuy karunman kasqa. Chaypi niwachkanchik kay allpa como chakisqa kachkan, chaymi chaki allpa chaki chay chaki allpapi chaki qura lliw ruparqarin. Ña riki responsables de gerencia de gestión de riesgos y desastres COER Ayacuchopi llankaq Wilber Martínez nin ña ari kaytaqa runakunam riki kañanku chay qurakunata tarpunankupaq hinaspam vencerachikunku. A nivel nacionalpas chaynallam, chaymi Servicio Nacional Forestal de Fauna Silvestre SERFOR nichkan 95% de incendios forestalestaqa runapa kañasqanmi. Chaypitaqmi llamkaykuchkankutaq brigadistas y brigadas comunales. Chaypi chaypa yanapakuyninwanmi llaqtanchikkunapi riki amachasqa kay nina rawray nispa niwachkanchik wawqichallaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari. Siguillasunchik wawqichallaykuna panichallaykuna siguillasunchik. Ña riki gobierno alistaykuchkanña chakakunata kay fenómeno del niño mayukunata afectanqapas, chakakunata aparqarinqapas, qaynawatapas chakakuna chaqa chankayman riq chakapas wichirukuykun aw chaypi ña rurarunkuña riki chakata fierruchamanta chimpanankupaq. Chaysi ña kachkanña listo challaña 77 chaka chay Braille Valley chaka nisqan. Chaytaqa faciltaya fierrota riki churaparunqaku hinaspa qawanman tablata hinaspa chay qawanman breata hinaptinqa chakaqa riki ya normal purina kanqa claro chay churaynin demoranqa riki iskay kimsa punchawta semanata hina material chayachinankukama chay istiraykunankama wataykunankukama chaykama demoranqa pero apurawman riki ruranqaku wawqillaykuna pallaykuna chaynapi ama chay conectividad nisqan perderunanpaq. Ña listochallaña kay norte lawpaq chakakuna kachkan 77 chakakuna camionkunapas seguramente riki qipisqañapas kakuchkan ahí mismo chay chaypi chaka wichiptinqa siqaykachispanku armanankupaq ña chaqa nichkan armanallaña chay baile chaka niqsi kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces allin kay gobiernopa riki preparachkan porque tiempomanta Kay rimay kachkan hinaspa riki niwachkanchik kunan wataqa punta watakunamantapas mas nisyum kanqa nispa. Mana riki kanchu chay prevención contra el sismo chayqa, pero kay fenómeno el niño nisqanpaqqa kanya chay prevención wawqichakuna panichakuna. Allinmi riki mayukunatapas limpiaykalluchkankucha chay descolmatación nisqantacha ruraykullachkanku chaynapi ama ariki mayukunapas miraspa sasachakuyta llaqtanchikkunata rurananpaq. Chaynallataq kay Iquitos, Loreto, chaypim wawqillaykuna pallaykuna kunanpas paruykullanku hinaspas chaypi riki kunan nichkanku mama Keiko ripukuy. Ripukuy nispa riki rimachkanku kay mama Keikopa contranpi. Ari kay Ucayali, Iquitos Keikoman votonkuta regalarqaku y kunan mana cumpliptinñataq chayraq paykuna paruchkanku. Chaymiki señor de Iquitos ama riki chay votoykichikta regalawaqchikchu karqa. Chaynapi ama kunan hina karqa karqa nispa llakiuyantin kayna protestakunata ruwachkanaykichikpaq. A ver, uyariykullasunchik imaynas riki apakuchkan chay movilizacionkuna kay Loreto lawpi. Gobierno incapaz! ¡Atrás! ¡Atrás! ¡Gobierno incapaz! ¡Urgente! ¡Urgente! ¡Un nuevo presidente! ¡Urgente! ¡Urgente! ¡Un nuevo presidente! Kaypi nichkanku se siente un nuevo presidente nisparaq wawqillaykuna paykuna paykunaqa mañakuchkanku musuq presidentetaña. Porque kunan kachkan riki llumpay chay alza de combustible. Wak Iquitos lawta wawqillaykuna pallaykuna Iquitos law más caro caro kay Perú suyupi ninmi mana carreterapas chayanchu. Mana wawqillaykuna pallaykuna mana ariki wawqichakuna panchakuna mana carreterapas chayanchu. A ver, imataq chay, a ver, imataq chay, algo está pasando con nuestra página. A ver, a ver, ahí está, cancelaykunchik. Un ratito, un ratito, no sé, imach pasarukunpas. Ahora sí. Ya nichkarqanchik riki wawqichallaykuna, panchallaykuna, waklawpi, riki mana carreterapas kanchu. Hasta Yurimaguas carretera rin, kay carretera Fernando Belaúnde Terry, chaymantaqa manaña yaykunñachu. Hasta Iquitos rinku buquichallawan wawqichallaykuna, pallaykuna, buquichallawan. Claro, chay zonalmente kan ya carreterakuna, localmente kan carreterakuna, pero chay muyuriq llaqtachakunallamanña rin. Imaynam kay Huamangamanta rin kay Vinchusman o kay Sucusman, chaynallaña rin, mana kanchu conexión nacional wawqillaykuna, panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq kunan isusiqa rimarisunchik kaymanta wawqichaykuna panchaykuna. Kay temata churaykuchkarqani kunan punchawpaq anki piñakunqaku chay condorkuna. Mayqin chay cóndor, chay Libertad Popular nisqan ya. Primero, kay asunto riki kachkan kay Morochucos nisqanpi. Kay partido Podemos denunciaykun kay Libertad Popularpi candidatuta plan de gobiernoytam copiakurun nispa. Copia íntegra de plan de gobierno de candidatura local nispa pasakuchkan. Pitaqsi chay copiaron Víctor Raúl Vega Alarcón, kay organización política Libertad Popularman pertenece wawqillaykuna panchallaykuna. Hasta plagio, copia de plan de gobierno. Chayqa, está bien, se puede tomar como modelo, pero no copiar, pues, es diferente. Modelo taqa churaykun como ejemplo, chayqa riki pipas maypas quizá mana yachaywan ya tomamos un modelito de cualquier plan de gobierno y chaywan armachakurunchik riki aw llaqtanchikpaq, pero kaypiqa mana. Copiarukunku llapachanta nichkan wawqillaykuna pallaykuna íntegro nichkanmiki. Ari chay kay redes socialespi puririchkan. Aw. Pero mana chayllachu rimari kay Libertad Popularpa contranpi wawqichakuna paychakuna. Por ejemplo, Jurado Electoral Especial de Huamanga kayta nin, ari kayqa pasasqaña, pero igual es parte. Kunan kay políticamanta rimachkanchik. Jurado Electoral Especial de Huamanga riki karunchaykun kay candidato a alcalde de Socos por Libertad Popular, William García, porque kachkansi paypa sentencian y de acuerdo leyman hina sentenciayuqkunaqa mana participanmanchu. Ari paysi chay hoja de vidanpi riki ama tuqpinankupaq, ama pipas imatapas haykatapas ninanpaq mana qillqasqachu. Hoja de vidanpi ari kachkanmi sentencia nispa chayta riki taqwichakurunku, tarirunku, aytiya Pavel Bellido a nivel Socos perderunña candidatunta y por lo tanto votonkunata perderunña wawqillaykuna pallaykuna. Entonces menos Socos, claro, wakiq quizá votachanqakuraq Socospi kaq, pero manaña candidatun kanñachu. Kaytaqa manam riki rimachkanchik yanqa rimaytachu ni chiqnispachu, nada, porque chaynata ninqaku riki chay partidopi kaqkuna, no, kayqa jurado electoral especialmantam hamuchkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay nichkan ña resolución 1856-2026 Jurado Electoral Especial Huamanga chaypi nichkan informa oficialmente que el candidato fue condenado 8 años de pena privativa de libertad por el delito doloso tráfico ilícito de drogas. Mallay mama, narco kasqa wawqillaykuna pallaykuna kay candidato drogata tarirachikusqa. Chay droga tarirachikusqanwan carcelpi tiyanman kasqa. Kaqay kachkan expediente 206-2011 chay drogata apapakurqa chay watapi más joven kaspan y chay tarichikusqan hinaspa uchku wasipa apaykachikusqan chaqay kachkan expediente. Kayqa mana yanqa rimaychu wawqillaykuna panichallaykuna, no, viene desde Jurado Electoral Especial. Chaynallataq riki kay partichata mana yachachkankichikchu wawqillaykuna pallaykuna. A nivel nacionalmi kay kunan kay elecciones regionales municipalpaq mañarqaku 23 alianzas electoralista. Pikuna mañarqaku hina movimientos regionalpi kaqkuna chaynallataq kay Partido Nacionalpi kaqkuna. Paykuna chay alianza electoraltaqa ruwakurqaku. Y ima fechakamataq karqa chay inscripción de alianzas electorales? Último día karqa kay 16 o 15 de enero, wawqillaykuna pallaykuna, enero killakamalla. De acuerdo al registro, wawqillaykuna pallaykuna, de Jurado Nacional de Elecciones. Kay solicitud de inscripción kachkan Jurado Nacional de Elecciones pi registrasqa. Ah, imataq chay ari ima alianzatataq rurarqaku ari como kay enero killapiraq presentakurqaku hinaptinqa chaypiqa kachkarqaraq campaña política gobierno nacionalpaq porque eleccionqa karqa abril killapiñamiki. Así que kay elecciones nacionalespiq yanapanakunankupaq kay alianza electoraltaqa ruwarqaku, pero con fines regionales y municipales. Kay Huamanga llaqtapaq nisunchik kay región Ayacuchupaq presentanmanku kasqa kimsa alianzas electorales. Pikuna chay alianza electoralta ruwarqaku entre movimientos regionales y partidos nacionales. ¿Ya? Kachkan riki movimientos regionales wawqillaykuna panchallaykuna funcionaq. Mana kay movimientos regionales chinkarunchu, mana. Alianzas rurarqaku chaynapi kay movimientos regionalkunapas mana chinkanankupaq. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, a ver, kaypi maskaykuchkani Jurado Nacional de Elecciones listachata, pero ña kaypi kachkanña, riki, si no maskachkani kay hukninta, riki, wawqichaykuna pachaykuna. Ahorita vamos a ver. Kunallan tarichaykusunchik, aquí debe, aja, ahí está, registro de organizaciones. Kunalla qhawachisaykichik mana yachaqkunapaq, riki, wawqichakuna panchakuna. Ahora sí, nos vamos a ver, sumaqchatay churaykusunchik. Nos vamos a lo que es Jurado Nacional de Elecciones. Ahí está, Jurado Nacional de Elecciones. ¿Ya? Ahí está, Jurado Nacional de Elecciones. Partido político, aman partido político taja, sino movimiento regional. Kay Ayacuchupi kachkan qillqasqakuna, wawqillaykuna, pallaykuna, hayka movimiento regionaltaq. ¿Ah? Chayta qhawarisunchik kunan tutapi. Ah, porque llapanta yachananchik, ahí está. Existen hinalla Alianza por Nuestro Desarrollo, chay famoso PICO. Hinalla existen Movimiento Regional Agua. Únicoqa nuevo rikuriramun Movimiento Regional AINE, pero pitaq chay Movimiento Regional AINE, el famoso Manito, pues, wawqillaykuna, pallaykuna, gana Ayacucho. Ese es el Manito. ¿Ah? Chaynallataq huk movimiento regionalta rurarusqaku, Trabaja Ayacucho. Chaynallataq kay vientre de alquiler de tayta Oscorima, pero en realidad kay partidoqa mana Oscorimapachu, sino pipam kay partidoqa chay panichanchikpamiki, entonces paypa hinalla kay partido no existe. Entonces pitaq kay Trabaja Ayacuchota ruraron? Ankay Trabaja Ayacucho es partido o movimiento regional de tayta Wilfredo Oscorima y pandilla, pandilla nisunchikña y familia nisunchu kanpas. Paykunapa wawqillaykuna pallaykuna. Como kay Wari llaqta nirqaku riki es vientre de alquiler, esto que lo natin kikin partiduyuq kayta munarqa kay Oscorima hasta trabajaron hinaspan formaron Trabaja Ayacucho nisqanta. Hinaptinmi kay kimsan partido, tanto Movimiento Regional Agua, tanto Movimiento Regional AINE, tanto Movimiento Regional Trabaja Ayacucho, alianza electoral ruwarqaku kay partidos nacionales nisqanwan. Únicoqa kay Alianza por el Desarrollo y Movimiento Regional Wari llaqta chay susiqa mana rurasqakuchu. ¿Ya? Hinaptinqa Kay kimsa alianza nichkanchik, Movimiento Regional Agua solicitarqa, Movimiento Regional Ayni solicitarqa y Movimiento Regional Trabaja Ayacucho solicitarqa. Hinaptin mayqillantaq seguimientota ruraykuspanku registrakurunku solamente Movimiento Regional Trabaja Ayacucho. Tanto Ayni como Agua presentaruspalla dejarusqaku chay alianza electoralninta, riki wawqichaykuna panchaykuna. ¿Ah? Hinaptin kayna quedan riki, ahí está. Kay Gana Ayacucho, oh, kay yachasqanchik hina kay Wiraqucha Omar Quesada, mana Omar Quesadachu, sino mayqinmi chay Wiraqucha paypa partidunmiki kay, ahí está, Movimiento Regional Gana Ayacucho, chaymiki tikrakurun Ayniman, y kay Movimiento Regional Ayni, kay partido de Podemos de Pepe Luna paywan riki alianzata rurarqa, o sea, kuskanchakurqaku. Y a nivel nacional, Pepe Luna riki para Partido Nacional riki candidatearqa y kay Ayni o ex Gana Ayacucho paykunañataq presentarqaku riki, bueno, paykunam riki candidatuyku a nivel región Ayacucho es Reynold Pichardo, y a nivel provincia Huamanga, Richard Prado, y a nivel Vinchos, y distrito Vinchos llataña rimasunchik, distritunchikkunapipis kachkanmi riki. A nivel Vinchos kachkantaq riki wawqillaykuna, pallaykuna, candidatunchik, aw? Candidatunchik nichkani porque es de todos, votay munaqchiki votanqa, mana votay munaqqa mana chiki wawqichakuna, panichakuna, ahí está. Entonces tenemos, ahí está, pitaq Vinchospaq candidatuykichik, candidatunchik o candidatuykichik, da igual, ¿no? Es Eulogio Méndez. Ahora, por Movimiento Regional Agua, Movimiento Regional Agua, paykunapas alianza electoral rurarqaku con Libertad Popular de Rafael Belaunde, candidato de la minera poderosa. Chaytaqa riki a nivel nacional publicasqa wawqillaykuna pallaykuna, manam ñuqaqa inventachkanichu. Ya ninkuñam kay Libertad Popularqa financiasqa kasqa por la minera poderosa, así que pertenece a la minera poderosa, liderado por Rafael Belaunde, el fujimorista, actual ministro de Mama Keiko, keikista de paso, wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, pikunataq kay Movimiento Regional Aguapi presentaykunku, bueno, ñuqayku kasaqku a la región Ayacucho. Ahí está, a Pavel Bellido, su candidato. A nivel distrito, chay machucha kachkan, no sé, sutichampas chay machuchapa, yanqakunatam chay machuchapas rimakachachkan, creo que vamos a dar análisis también. Chaynallataq Vinchos, está Mariano Yupanqui. ¿Ah? Y chaynallataq kay Trabaja Ayacucho, alianzanta ruraykun riki, encabezado por Oscorima, es Trabaja Ayacucho, y kay partido de Alianza para el Progreso de César Acuña. Nacional manrin riki Acuña y región manñataq richkan riki el Huacoto, su gerente regional de Oscorima. Ya, región man. Y provincia manñataq richkan yachasqanchik hina wawqin kay tayta Wilfredo Oscoribapa, el otro Oscorima. Chaynallataq riki a nivel Vincho richkan Cristian Quispe Huamán como candidato distrital. Entonces kay kimsan presentakurunku alianza electoralta, chayqa kachkan registrasqa riki wawqillaykuna pallaykuna, kunallan chaytapas qawachisqaykichik, mana creeqkunapa wakinqa yanqam riman chayqa, eso es mentira nichkankichik riki, no es mentira. Único Kay Trabaja Ayacucho seguimientota ruraykuspanku chay alianza electoral rurarunku, hinaptinmi kunan chay partidonkupaq kunan kay regionman rinanpaq y a nivel distrito rinankupaq kay a nivel Ayacucho sutin riki APP Trabaja Ayacucho. Inscrito el 160226. David chayta qhawaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna kay kaypi riki ahí está, vamos a ir, ahí está, ¿no? Ahí está, wawqillaykuna pallaykuna, kaqay mapachata qhawachkanchik, aw mapachatachu nisunchik kay fotochakunata, dibujochakunata riki ahí está, es movimiento regional AINI, antes Gana Ayacucho, ahora es Partido Nacional, Podemos y su candidato regional Reynold Pichardo, Agua, más Partido Libertad Popular, su candidato Rafael Belaunde para región con Pavel Bellido. Trabaja Ayacucho con su partido más Partido Nacional de Acuña con su candidato Huacoto a la región y Oscorimapa wawqin riki provinciaman. Ahí está. Único kaypi qispirun mayqillan nichkanchikmi APP y Trabaja Ayacucho. Ay, chayta seguimiento ruraykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Alianza Electoral, ahí está, Alianza Electoral. Inscrito. Seleccionaykusunchik Ayacucho. A ver, vamos a actualizar esto porque el código ya no sirve. Ahorita vamos a hacer, a ver, inscrito a nivel Ayacucho. A ver, en código chantaya ñitiykusaq 9587. Este código es por si acaso único, ¿ah? Ahí está. Caja de dirección de organizaciones políticas, ahí está. A nivel Ayacucho, ahí está, dice. Kaypi qhawachkankichikchu, Alianza Electoral con inscripción vigente del departamento de Ayacucho, organización política. A ver, vamos a un poquito a bajar kaypi mana notakuchkanchu. Kay nataraykutinchik, ahí está. Ahora sí, más centradito. Aquí está APP Trabaja Ayacucho, fecha de inscripción 12 de febrero 2026. Aquí está Avenida Nanricao, dirección en Lima, nisqa, ahí está Lima, su teléfono, personalidad legal, ahí está, título, personeros legales, titular alterno, Limapi, ahí está, seguimiento ruraykurqaku. Mientras, por Podemos y por Libertad Popular mana seguimientota rurankuchu, hinaspa dejarusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente hay confianza, pues, llumpay confianza kaku, hinaptinqa como hay mucha confianza, ya palabra nomás a veces vale, pero no palabra nomás y representativo nomás chaynallapi dejarunku, hinaptinmi único que hay Alianza para el Progreso y Trabaja Ayacucho, chaylla alianza electoral kunan existichkan a nivel regional, ¿ya? Y claro, candidatos provinciales y distritales richkankutaq. Ahora, kaypi qhawarisuntaq, riki, ciertochu manachum kay tanto movimiento regional Agua chaynallataq kay movimiento regional AINE alianza electoralta presentakurqaku. Ahí está, vamos a ver. Kunallan qhawarisunchik, vamos a la página de gob.p de Jurado Nacional de Elecciones. Ahí está. Kaypi nichkan inicio, qhawachanpirqa, gob.p dice inicio, estado, el Estado, Jurado Nacional de Elecciones, noticias, ahí está. 23 alianzas electorales solicitaron su inscripción ante Jurado Nacional de Elecciones para participar en las elecciones regionales municipales 2026. Nota de prensa. Al cierre de plazo vencido 23, o sea, a las 11:59 horas, sábado 17 de enero del 2026. Chay faltan, chay partichan, ahí está. Justamente el 18 de enero, kay fotorik. El Jurado Nacional de Elecciones habilitó la atención en su mesa de partes presencial y oficinas desconcentradas hasta el último minuto de plazo establecido. Aquí están las alianzas electorales, las 23 alianzas electorales. Aquí está. Alianza Electoral Venceremos, Alianza Electoral por un País Integral Social, maylawpi chayqa con Alianza Electoral Tacna, ahí está, Alianza Fuerza Tacna, aquí está, aquí dice, Alianza Electoral APP Trabaja Ayacucho, integrado por Partido Político Alianza para el Progreso y Movimiento Regional Trabaja Ayacucho. Ahí está, primera alianza. A ver, sigue sunchi, aquí dice Alianza Electoral APP La Cholita, Alianza Electoral Partido Los Trabajadores Emprendedores, etcétera, etcétera. Y aquí dice, aquí está. Ah, no, este es otro, a Renovación Popular. Alianza Electoral Renovación Popular y Toro, Alianza Electoral Renovación Popular y otro partido. Aquí está, Alianza Electoral. Otro alianza electoral, kaytam riki negachkan chay Mariano Yupanqui, eso no existe, mentira, me vinculan con el alcalde, mentira, yo no soy agua, yo soy partido independiente, nuevecito como las botas recién fabricado, nispa nichkan, ahí está. Alianza Electoral Libertad Popular que reúne Partido Político Libertad Popular y al Movimiento Regional Agua. Ahí está, pitaq Movimiento Regional Agua pa dueño a nivel región Ayacucho, manachum kay tayta Pavel Bellido, juntamente con tayta Teófilo Cuba y juntamente con actual alcalde de Vinchos, Faustino Flores Meneses. Ahí está pues. Paykuna alianza electoral ta rurasqaku wawqillaykuna pallaykuna. A ver, siguisunchik, aquí está, más abajito nomás, Alianza Electoral Podemos Perú. Ah, ahí está. Alianza Electoral Podemos Perú, integrado por Partido Político Podemos Perú y el Movimiento Regional AINI. Aquí está. Kimsa Alianza Electoral. Claro, kaypi qawasunchik achka alianza electorales, huklaw regionkunapiya, porque este es a nivel nacional. Por ejemplo, aquí tenemos, no sé, maylawkuna, Alianza Electoral Cooperación, Alianza Electoral Somos Perú, Alianza Electoral Juntos por el Perú, también igual, ruwakusqaku, Alianza Electoral Progresemos, Alianza Electoral Juntos por el Pueblo, Alianza Electoral Quique Batalla, mamallay, mama Quique Batalla, pues kasqa, maylawpaya kaya, por el partido Batalla, pero kayqa huklaw regionkunapiñaya, manay kay Ayacuchopichu, ¿ah? Alianza Electoral Mire lo Podemos, Alianza Electoral Contigo, etcétera, etcétera, ahí está, es otras regiones, ¿ah? Alianza Electoral Unión Regional, ahí está, Movimiento Regional Unión Regional, maylaw llaqtapiya kay, ahí está. Kaypi nichkan total 23 alianzas electorales conformadas por organizaciones políticas entre partidos políticos y movimientos regionales para facilitar cumplimiento de este hito del calendario electoral. Jurado Nacional de Elecciones amplió la atención presencial en su mesa de partes Jirón Cusco 653, Cercado de Lima. Ahí está, todo completo, información del Estado, wawqillaykuna, pallaykuna. Por lo tanto, señor Mariano Yupanqui, candidato por Libertad Popular y sus hatillinkichos, amaña nigaychikñachu chay alianza electoral, te existe la alianza electoral, mana chiki kay Trabaja Ayacucho y APP hinachu qispirachinku, chaytam qispirachisqaku, chayta eso niykunku riki, ñuqanchik qispirachisunchik, aquí hay poca confianza, papelito manda, nispa Oscorima riki hikutaykurqa qispirachinku. Mientras Ayni con agua o ex Gana Ayacucho con agua, paykunañataq niykunku, no, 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 aquí hay bastante confianza. ¿Para qué? Ya, así nomás, ya, riqsinakunchikmi, aquí tenemos confianza, somos comadre, compadre, no creo que haya traición, no, no. Presentaykuspa dejarunku wawqichaykuna, panchaykuna. ¿Ah? Presentaykuspalla dejarunku. Hinaptinmi mana qispirunchu riki wawqichaykuna, pallaykuna, chay alianza electoral rurasqanku, chaynapi mana qispinchu, pero existe. ¿Ah? Chaqaya chay umakunamiki candidato kachkanku chaypi participaqkunamiki. Entonces hay de hay confianza pues wawqillaykuna pallaykuna. Ima mastataq, a ver. Ahí está. A ver, a ver, a ver, aquí está, aquí está. Gana Ayacucho quería hacer su alianza electoral, no ha podido hacer. Ari Ayacucho ha querido hacer su alianza electoral, no pudieron hacer. Frente de Concertación, Alianza ruwakusqaku, pero no han podido hacer. Ahí está, Libertad Popular. ¿Ah? Incluso kay dirección nintapas, riki, ahí está, simplemente Libertad Popular, riki, presenta, ya presentaron, ahí quedó, ¿ah? Incluso símbolo kaypi kanñachu, ahí está Podemos, ¿ah? Pero mayma chay A, A, APP, APP riki qispirun, ¿ah? El único qispirun, kaykunam chay mana qispi atiqkuna nichkanmi, ahí está. Ahí está, existe el registro, mana qispisqa, ahí está Libertad Popular. Así que, señores del... incluso candidato kay provinciaman riqpas nichkan yanqam vinculawanchik chay aguawan, yanqa, yanqa, eso es mentira, ¿no? Alianza ruwasqaykichik kaqaya kachkan papelpi, manachik qispirachirqankichikchu, pero ahí está, hay una alianza. Pero manamiki chay alianzataqa yachasqaykichikna kay partido políticopiqa puro registrollachu ruranchikqa. A veces tenemos ninchik ya, yo tengo mi gente, yo soy Tarcisio Quispe, kayna presentakuy ñuqa, yo tengo mi gente, ahí está mi pueblo tal, por lo tanto chay llaqtaymanta representante, yo hago alianza contigo, señor candidato JJ Muñante. Así que como qam kanki candidato, vamos a hacer alianza. Ganarunki, ganarusun y todos ganamos. Y mi llaqta gana, así que ganaruptikiqa, ahí está. Llaqtaypaq chiki imachallatapas qunki, señor candidato. Así es. ¿Ah? Así es. ¿Ah? Kunan chaqaya qispirachinchu wawqillaykuna pallaykuna tanto, tanto negasqaykichikta. Carlos Herencia me parece que es candidato a la provincia Huamanga, paypas. Por gusto nos vinculan, por gusto nos... Ahí está, ustedes mismos han hecho el vínculo. Ah, manam yanqachu kay programapi rimanchik, kaypiqa con fuentes, con bases. Así que invitamos, desde ahora invitamos ya, Mariano, ya purichaykunkiña wakiq medio de comunicación, pero ahora te toca venir a rimariyninchik. Te invito públicamente. Si no vienes, bueno, eso será tu problema. Para aclarar este asunto, señor Mariano Yupanqui, y hablar algunos temitas más. Así que ya estamos ya a puertas de las elecciones, kay septiembre killallaña faltachkan, suficiente agosto killakama riki huk law medio de comunicación purichaykunchik, así que invitamos a todos los candidatos que quieran participar en rimariyninchik, hablen también. Icha manchakuwankichikchu, manchakuwaspaqa, bueno, manataqchik hamunkichiktaqchu. ¿Ah? Bueno, kayna tukusunchik, ya son ya 9:25 de la noche. Ripukullani. Tukuykuña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway.